Karbi Rong Asar Amei ahin pen patirpi ponsi Traditional Village Court aphuthak siki kepadopon asai kedeng. Sonsi tumi jakong niphai 18 arni adap porphai 10 apor pen All Karbi Anglong Sorkari Gaonbura Association asai hem along Karbi Rong Asar Amei ahin pen chepatirpi ponsi Karbi Traditional Village Court aphuthak kebipon asai pado. Labangso amei along meiphu akehai Biren Tokbi, chunbang akehai Jensing Teron lapen labangso amei along alohi aman pen kachetongdun Advocate klembang akehai Sarthe Ronghang pen chenglok kadokave rong asar atum bang 50 sose rong asar atum chetongdunsi ardi kejot pen chingvai chingsai padopon. Tangte Advocate klembang akehai Sarthe Ronghang ahin pen de lam kaningje aphuthak arjupon sinai. Nanglitum pini labangso kopi aphuthak si nanglitum kachingvai pon-iklo, nangli bithek pen than pachini ma? Pini abangke dak Lumbajong ahavar Rong Asar Amei, mate Karbi Rong Asar Amei ahin pen training mate siki la Traditional Village Court aphuthak siki pipon aso amei hangponlo. Neliphan ta laso amei along siki pi neliphan nanglihanglo. Lasi neli ning arongpiklo, lapen alangphan chorupiklo, laso amei kehangthek apot. Si ansose laso amei, lason amei abang hangthusi, itum ansose siki chepithu nanglang, lasi athema ilitum village court mate rong amei abang ansose itum ke pangtang ponthu nangpo, lalo pulote Karbi akhei atum ajutang jubat pen nanglok alam ke bisar kedar abangke ansose ingtangpo lapen vengponpo. Lasi laso amei kehangthek apot alangliphan chorupiklo. Nanglitum pini bang ko-an ladak SGB atum chetong-ik? SGB kan? SGB. Rong asar. Rong asar atum. Kadokave bang 50 bak sose. Bang 70 bak. Bang 70 bak lason chetong. Ene nanglitum pini labangso siki kechipi ke nanglitum kopipi aphan kopi lo nanglitum siki kechipi ke? Dak abangke Rong Asar Amei abangke non gazette notification pi-etlo. Sorkar atum keklem pen ajoine. Lasi notification pidet pen non laso arong, do-an arong sitame, penang an arong, ke-ongdung arong abangke pilopo, Rong Asar Amei kangji aphan alo sitame longlo, mate appointment sitame longlo. Seta kosonsi laso Rong Asar Amei mate village court kechariji ma pu abangke penang an akimi aron abangke kachinine ba kethekdamde do. Athema hako aron ateng pen non aron adhok isi hini kachiprek lason do, te sorkar aron pen pacherap pon nangji lason do. Bisar alam ke hako ahut abangke ilitum kangsai aron sitame do-an akangsai ta ingsai pon-et. Rong asar tame ke-ongdung alam kita ingsai pon-et un seta non abangke bisar alam penang an kangsai ateng, mane kangsai nangji a, mane kipulopo, ason abangke, alam ke abangke ingsai un-e lason sitame do, athe bisar alam ke la non aron ke akimi kalilo, 1954 aningkan pensi la ka Mikir Hills Autonomous District Administration of Justice Rule 1954 laso ateng pensi, mane sengponlo seta keklem abang non akimi si klemthu ma si akimi asonsi chiplangdetlo. Si laso aron ateng pulote aphrang ke IPC pusi pulo, Indian Penal Code, non abangke BNS pusi pulo, Bharatiya Nyay Sanhita pu non la 2023 July pensi effect lo. Lasi laso aron along jongsi hasti abangke phatek beng nai pu jongsi dokok pulote lason aron abangke mane rong asar atum ke ingsai un-e. Athema abangke rong asar atum ke phatek kebeng ajakong abang ave. Fine pine abangke en unji, lata sika 50 an en unji. Lapen te ako bisar alam compensation, mate kanohok adai pulo ma puji, laso kitu adai. Adai ke-en abangke, lahai abangke en un, seta, itum abangke phatek kebeng ajakong lahai, jo lahai isi hini aron akimi do, si lahai aron abangke non abangke itum ako chethanthu nang.